Nggak kedengeran kayaknya. Yang keenam gimana yang keenam? Do mi sol sol fa mi re si re fa fa mi re mi fa sol. Do mi sol sol fa mi si re fa fa mi re mi fi sol. Sol mi fa sol la sol sol mi fa. Yang kelima dulu ya. Kelima Tuhan Yesus. Oh, udah. Kelima ya. Oh. Aho 212. Ayatnya 2 nih. 1 dan 3. Shalom, Huriani Tuhata, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasahat Selamat Hari Minggu Tuhamusude, Tarlobi Tu Akar Ruas, Naon Dope Madohoti Parmingguon live streaming Sian HKBP Kebayoran Baru. Saya toktong dohu taringoti hami, asa sude hita mangiuton protokol kesehatan ni pamaretata 5M, pakai masker, cuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas. Horas madita salutna.
Andorang sotapuka parminggota, martangyang hita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuka ma parmigota marhite buku ende nomor 27 ayat 1 dot ayat 2. Haleluya, hari Minggu, hari nadu menggani, molo ibalau marpungu, doho dongan Kristeni, hari nasumurungi, lasmi rohaki doi. Maradian doton diku dinaju pangminggui nasa arsak mirohaku kulono kondo disi tu bagasan rohani Yesus Kristus Tuhaki. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di parbadia, na tumopalangit dot tanoon. Saitong do mamerengi imatakku tu Jehovah, ay ibana do manginet pathus yan jorgong. Sedo pakon maau, jala asi roham diau, ay pujung jalana dangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale debataku, marhoposan tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehoko do ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tunahau pinor silangi, say patogu mahami, asa unang gagu rohanami maka porsiai hasesani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa positutu rohanami di asini roham na godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Kudul mahamu. Marede hita, sian buku ede nomor 151 ayat sada. Asiroham, oh Yesus Tuhaki, saja kon maawon, sai romaho, lau
Paus ido hatami tuau pardosaon dison huboan peleanmu imaton diku pamataku asiroham sai jaloma. Tangion hamu mapatik ne debata ima sian hata porseaon pogol parjolo dohot lapatanna. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit do tano. Dia do lapatan nii ondo. Di paru tutu rohaku do adong debata na tumopa nasana magulmit. Di topa do dagiku marpanidaan, marpidegean, marpanianggoan, marpakilalaan, marpadayon, dilehon do rohak tutodiku jala dipature-ture doi saluhutna rasi rasan waeng. Akup ni dilehon do tuau parabiton dohot si panganon si ganup ari. Ro dinasana hasea diau dihangolionon. Diramoti doau asa unang mago jala diondiki au di parmaraan. Luhut nai daksian denggan ni parangeku manang sian jino ni tua. Tung asini rohana sabing doi dohot denggan ni basana umbayan dilehon. Dibaheni tamahu papuji-puji ibana jala tamahu oloi nani dokna ala saluhut nai pabualas ni rohaku di ibana. Ima na tutu si tutu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutu debata laho mangulahon patik nai. Debata saya pargogoi mahami mangulahon na umbarti patikmi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 684 ayat sada. Debata parholongi umbege angguki alani holong nai malua holong nai alani holong nai Jonjong mahamu tatopoti madosata tujolo ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama parasi roha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangolu ibana ido pangido roham alanii umbayan hupangido hami, say sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami, say sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, say pargogo imahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Ala ni pangalasiota do umbayna tartulang Kristus. Jala binahin ni hajatota do ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasanangota. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangau pon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mamu. Marede ita sian buku Ede nomor 475 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Matius biddu 22 mamuka sian ayat 37 ro di ayat 40. Jadi di dok Yesus ma si haulongonmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dot sian nasa roham ido patik raya jala parjolo. Alai dos do argani napadua honon, si haholonganmu do ngami doson dirim. Patik na dua ondo makakam nasa patik dot hatani panurirang. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jalan nao peopsa. Amin. Ngaredehita sian buku Ede nomor 212 ayat sada dot ayat tolu. Taha tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata sah porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai ima na tubuhon ni si Maria na gabe-gabian si atodi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangungumani silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu doot na mate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa
Dohot diatai nama dok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting di huriata mingguon. Tikting di huriata Minggu tanggal 7 Maret tahun 2020 sada. Minggu okuli. Parjolo. Sadarion ima minggu okuli. Namar lapatan. Saitong do mangaranapi mataku do Pak Jahoba. Paduahon. Dana na sorang. Nah di hari Minggu tanggal 20 Februari 2020 sada. Di basa-basahon Tuhat tado sada danak bawa tu keluarga Kristian Takasdo si Borangkir dohot inang Kristen Natalia Boru Dolok Saribu. Alamat Klaster Rosella Kapling 33A Jalan Jatiluhur Raya nomor 117 Kelurahan Jaka Sampurna Kecamatan Bekasi Barat Kota Bekasi Sian sektor Godung. Sai di pasu-pasu Tuhat tamadak danaki rap dohot natorasna. Patuluhon ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 3 Maret tahun 2020 sadana salpu nunga marujung ngolu inata peauli hutahayan boru silitonga. Umur 20 tahun. Alamat Jalan Galusada nomor 22 Kebayoran Baru Sian sektor Sauduran. Nunga tu udean hari Sabtu tanggal 6 2020 sada di San Diego Hills. Tatangnya kema asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Paupaton Dewan Koinonia sada sekolah minggu. Dalam rangka perheheon sekolah minggu, hari Minggu tanggal 14 Maret 2020 sada nanengro di Patupa anak sekolah minggu do perlombaan marcarita dohot tema. Sada, siapakah Yesus menurut anak sekolah minggu? 2. Perkawinan di Kana, mujizat pertama Tuhan Yesus. Anak sekolah minggu boi mamilit sada sian tema dalam membain cerita manang kreativitasna di peraton keluarga manang kakak dohot adik. Durasi maksimal 3 menit. Video dikirim tu PIC Parheheon manang tu guru kelas masing-masing. Paling lambat sadarion Minggu tanggal 7 Maret tahun 2020 sada. 2. Anak sekolah minggu dohot makubasi di permingguan bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Kelas sada dohot kelas 2 makubasi di bahasa Batak. Kelas 5 dohot kelas sonom makubasi bahasa Batak. Kelas batita dohot kelas balita makubasi bahasa Indonesia. Kelas tolu dohot kelas 4 makubasi bahasa Indonesia. 2B. Tabegema video sosialisasi parheheon anak kota sekolah minggu. Tuhan Yesus itu apa sih? Siapa sih dia? Ucok, Tuhan Yesus adalah penebusku dan penebus juru selamat dunia. Menurut Mutet, Tuhan Yesus itu adalah juru selamat. Dia juga selalu ada untuk aku saat aku suka dan duka dan selalu menolong aku. Dosa? Menurutku ya sampai Tuhan itu sahabat, dia ngerti banget aku, bahkan dia di saat aku susah sekalipun dia penguat buat aku lah. Menurut Nompai sendiri apa memang? Menurut Nompai sendiri, Tuhan Yesus itu adalah sahabatku. Ketika aku susah, ketika aku sedih, dia selalu ada. Dan ketika memikirkan Ucok, Butet, Nausa, sampai selalu ingat kepada Tuhan Yesus yang selalu memberikan kita kebahagiaan, kesehatan, dan rezeki. Jadi setiap hari itu kita harus bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan atas penyertaan dan pemberian kasih-Nya. Amin.
Tuhan Dia mauliati kulat ni roha maringan hulungi Tuhan Dia. Seksi remaja Sadarion tanggal 7 Maret 2020 sada Imawi tolk remaja na palimahon tu ianak kota horong remaja pinangido tu akana toras asa dohot memotivasi aka ianak kota remaja lau madohoti witolkon jadwal bui mata jaha di warta cetak palimahon bona tahun dohot partangyangan. Hari Senin tanggal 8 Maret 2020 sada pukul 10 pitu WIB di Patupa sektor Sarohado bona tahun dohot partangyangan ima nahina suhuton ni keluarga. Dokter Simarmata Inang Borumanik, keluarga Joanita Tamela Tanjung Boru Simorangkir, Nyonya Ros Panjaitan Boru Siagian, Ima marhite-hite virtual manang Zoom. Pinangido tu sude ruas sektor Saroha asa madohoti ulauni. Paunopon, kegiatan peribadahan. Di pabotohon tu sude ruas ulaon permingguon tatap muka dohot live streaming direncanahon ima di Minggu Palmarom tanggal 28 Maret 2020 sada. Dohot totop menerapkan protokol kesehatan dohot kapasitas 60 halak ruas. Papituhon, kegiatan pasca. Hari Rabu tanggal 10 Maret 2020 sada pukul 10 sia WIB ima renungan prapaskah dohot topik memberi persembahan. Perjamita Ima Amang Pendeta Ferison Rajoki Pasaribu. Boima tayuhuton acara renunganon marhite live streaming YouTube Manang Masmur TV. 2. Pinangido tusude kategorial dohot sektor asa mempersiapkan kesaksian pujian lao tu acara renungan prapaskah. Passion Jumat Agung dohot pasca. Ima marhite virtual core, vokal group, ima na mewakili kategorial manangsian ganup-ganup sektor. Tolu, hobar tu perayaan pasca, huriat tapatupahon kunjungan tu bagas ni ruas marhite virtual manang secara langsung mamuka hari Sabtu tanggal 6 Maret 2020 sada sahat tu hari Sabtu tanggal 20 Maret 2020 sada. 4. Dung sidung jinahahon tiktingon pinasahat matu panitia pasca lao mangalehon panorangion taringo tu ulaon pasca 2020 sada. Pawaluhon. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Perbagason. Parhalado dohot ruas ni huriatta pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason ma tu sude ruas ni huriana tubuh manang namar bagas di tanggal pitu sahatu tanggal 10 tolu Maret 2020 sada. Saitu hatta mana masu-masu molotung adong ruas ni huriata naso tersurat dope guarna ditikting na ulang tahuni di paboa matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pasiahon. Akatik ting naso jinahahon hobar tu tik-tik cetak sadarion denggam mata jaha songoni masaha ni tik-ting duhriata di bagasan minggu sadarion tahingo bema manangyak ni tujolo ni tuhatta. Pinasahat ma tiki tu panitia pasca. Horas madihita saluhutna nahu parsangapi hami inang paddita do sude parhalado suang songoni nang dihamu amanami inanami naposo bulung
doho sude ruas nasobui hugoari hami ganuk marsada-sada di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Nama dohoti permingguan di bagasan bagas nabe nangpe melalui live streaming. Jongjong hami dison amang inang mewakili panitia Paskah 2020 sada pasahaton acara Paskah nanaing si patu pahon ni huriatta ima mulai sian acara prapaskah malam pasion sada 2 doho tolu Jumat Agung marulaun nahohom hari raya Paskah doho di acara marulaun nabadia. Molo binereng do amang doho inang dipartikian di masa pandemikon songon tahun nasalpu 2020 dangbui talaksanahon secara langsung. Holan melalui live streaming do. Jala makilala do dihita saluhutna songon nahurang molodang secara langsung. Alani amang doh inang adong do rencana nanaing patupahun marulaun nabadia secara tatap muka manang langsung ima songon nadi bagasan warta nakiningan di tanggal 28 Maret 2020 sada sesuai dengan protokol kesehatan na berlaku sesuai tu ketentuan ni pamerintah. Moloboi nian kehadiran ni ruas na marsidohot di acarai setiap sesi terdiri dari 60 halak. Melalui pendaftaran formulir request di setiap kebaktian bahasa Batak pukul 8 pagi, bahasa Indonesia pukul 10. Taringot tuling dipasape melalui warta jemaat manang melalui media sosial Nigari Jakta. Jala mangihut tu pasion sada 2 doh tolu Jumat Agung songon na adong di kalender Paskah na ni pasa ni gereja tu ganup ruas di sektor. Di Tikion di masa perayaan Paskah Garjata nunga memuka acara ima perenungan prapaskah na dimulai siang tanggal 10 Februari 2020 sada nasalku sahat tu tanggal 24 Maret 2020 sada nanengro. Gudangna onom hali penayangan. Ima setiap hari Rabu pukul 10 siawib melalui Mazmur TV. Ibadah manang acara prapaskaon secara telematis dohot kontekstual. Dilanjut mamuse tu pasion sada 2 doh tolu. Tujuan manang maksud ni paskaon ima asa ganup hita ruas ni huria asa rade maradehon roha doh pikirat tabe mangatusi masa-masa panaonan ni Tuhan Yesus Kristus sahat tu pinorsilang na di Golgata. Jala dipangido tu halak ganup ruas asa toktong mangarade tu acara marulaun nabadia. Suang songoni sahat tu acara buha-buha ijuk. Dohot ari haheheon ni Tuhan Yesus sian hamatean. Taringot tu kalender Paskah dison hujahahom ma tuhita saluhutna acara naboi tapa ihut-ihut. Kalender prapaskah dan Paskah. Sada Rabu 10 Februari 2020
tahun 2021 pukul 10 siang WIB renungan Prapaskah Parjolo doho tema undangan pertobatan. Paduahon Rabu 24 Februari 2021 pukul 10 siang WIB renungan Prapaskah Paduahon tema hal berpuasa. Patuluhon Rabu 3 Maret 2021 pukul 10 siang WIB renungan Prapaskah Patuluhon doho tema hidup dalam roh. Rabu 10 Maret 2021 pukul 10 siang WIB renungan Paskah Pak Opaton tema hal persembahan. Palimahon Rabu 17 Maret 2021 pukul 10 siang WIB renungan Prapaskah Palimahon doho tema hidup penuh kasih. Pak Onopon Rabu 24 Maret 2021 pukul 10 siang WIB renungan Prapaskah Pak Onopon Minggu Palma. Papituhon Minggu 28 Maret 2021 pukul 8 doho pukul 10.30 WIB ibadah Minggu dohot perjamuan kudus. Pawaluhon Selasa 30 Maret 2021 pukul 10 WIB ibadah Pasion Parjolo dohot perjamuan kudus. Pasiahon Rabu 31 Maret tahun 2021 pukul 10 WIB ibadah Pasion 2 dohot perjamuan kudus. Kamis 1 April 2021 pukul 10 WIB ibadah Pasion Patuluhon dohot perjamuan kudus. Jumat tanggal 2 April 2021 pukul 8 WIB ibadah Jumat Agung dohot perjamuan kudus. Jumat 2 April 2021 pukul 10.04 WIB ibadah Ulaun Nahohom dohot perjamuan kudus. Minggu 4 April 2021 pukul 05 WIB buha ijuk. Minggu tanggal 4 April 2021 pukul 8 WIB ibadah Raya Paskah bahasa Batak. Minggu 4 April 2021 pukul 10.30 WIB ibadah Raya Paskah bahasa Indonesia. Senin 5 April 2021 pukul 10 siang WIB ibadah Raya Paskah Paduahon malam puji-pujian. Persembahan syukur taringot tu Paskah boima tapasaha di ibadah Minggu tanggal 21 doho 20 Maret di bahasa Batak doho di bahasa Indonesia. Songonima amang doho inang doho sude ruas nahu haholongi hami di bagasan tu hatta Yesus Kristus taringot tu panaronyangon tu Paskah sian panitia. Sai tu hatta ma nasai toktong madongani hita mangaramoti sude aka usaha ni panitia asa boi dengan mardalan acara Paskah tarlumobi ma di sude ruas asa boi madohoti acara di saluhut di bagasan Las Niroha botima oliate. Marende hita sian buku Eden nomor 250 tolu ayat sada ayat 2 huhut mata pasahat peleat parjolo.
Dami ni debata na sumurong siya salut roha. Ima mangaramuti ati-ati do pikirata di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huria nahinaholongan itu hata nitu hata di bagasan ari na pinasupasuhon na tuhita. Taida do hobartu tematai maka holongi debata dienet sian buku 2 Musa bidu 20 ayat sada sahatu ayat 10 sada. Alani rak mahita majahasa alehami ma majahahon tapayutihu ma di bagasan rohata. Songonon ma tersurat di si. Dungi diatur hod debata masude akahataon ninna ma. Au do Jehovah debatam na parwar hoko siatano Misir sian bagas parhatobanan dang jadi marakup au adong debatam dang jadi bahenon mo dihogana-ganaan manang sumat-sumat dia na di Banua Gijang nang ditanoon rodi na di bagasan aek na ditoruni tano dang jadi homar sobatu nasida manang uluamu nasida ai au do Jehovah debata parrimas na mangaluluhon hajahaton ni ama-ama tua ka anak na ro disuduk patuluhon dohot paopaton aka nasugo roha diau ale asidor haku dia kana maribu-ribu akan nama kolongi au akan nama ngaraduti aka patiku. Dan jadi donon guarni Jehovah debatam anggosian ni neang ni roha. Ai sai hona toru ni Jehovah do manang ise nama dok guarna sian neang ni rohana. Ingot hamuma ari sabat laho pabadi hosa. Onom ari mahamu mula-ulaon. Jala bahenon muna nasa ulaon muna. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan di Jehovah debatam doi dang jadi bahenon mudisi agia aha ulaon nang ho manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu nang na sorang tuho di bagasan hutam ai dinanok ari do ditopa Jehovah langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian maibana di hari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna damang dainang haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus adong do sadapak katayon di parjupangan ni piga-piga ina atar songonon ma pakateoni salah ina madok dung dalam batuau na mata dabah murah-murah merdadi ibana do na sumabigi ala ibana musena muruk dungi merdadi ma didok ma musetu iba ima dala somar hepengi nuai ngau ninna hu mekel ina napa dua hon dia lusi ma au peda songoni do olo 24 tahun songoni dijabu alai terhuta dikod do suhu pada di besi panganon na asai boto inna alai adong masalah inarnari mandok imadah songoni nama huruah hitaka nama tuaon sipata martokar sipata mekel ida tahek kadamang deinang nadong dijabu manang di dia pehita lumowi aka natoras nami natumua sipata so pinakulingan ninna sipata pinakulingan ngaso sudat rabadong be nangalut di daging nabi alai ninna inang ima lam holong dorohakku mamereng amat taon apalagi na perpudion daku boto manang ala ni kofiton sipata uju tersunggulau olo dohuti adorana
manang ubai jari-jariku tuigung naninna marhosa do penuaing ulading amat taon ima di rohakku ninna Roma dongan na mangalusi ho peda palubihu do biarmu muse sude do hita lao tusi alai dia lusi inat taima uboto dedai sude do hita maboto 50 tahun ne nama pardonga saripion nami lam liling lam holong do roha lam holong roha lam lungun roha ala binoto jonok ni aka parsirangan damang dainang nahinaholongan ni tuhata adong dopat dohan nama dok semakin kenal semakin sayang walaupun di sebagian orang bisa terjadi bahwa semakin dikenal semakin menyakitkan alai bohado hubungata bagaimana pengenalan kita bohado parsaurat tado debata bohado panadota tu debata apakah semakin kita dekat kepada Allah semakin kita mengenal Allah lalu kita akan mengatakan saya semakin kenal dia semakin mengecewakan di turpuk tahun di lewat debata do patikna dohot aturan nanaing tuha dengganuta diturpukon dipahingok tuhita kasih Allah dinyatakannya dengan memberikan hukum asini rohani debata di leon marhitena mangalian patikna jala patiki tuha dengganon di bagasan parsora dakuboto akadamang dainang to yang ada di dalam gereja ini hubungan itu selalu punya dinamika kadang-kadang dengan sahabat atau dengan orang yang kita sayang atau dengan istri, dengan orang tua ada perasaan yang begitu rindu, yang hangat, yang mesra, yang intim ini selalu bertemu aleolo dosipata rasanya biasa-biasa saja dak pola merasa greget molodang ibereng inatai amatai manang dangi bereng amatai inatai atau anak tidak merasa apa-apa walau ada orang tuanya di depannya biasa-biasa saja atau justru renggang marungut-ungut merdadi ale molutuk pesongoni unang ma sape ditadikko debata unang ma sape ditadikko sahala ina amatana unang ma sape ditadikko sahala amata sinodukna tunggani boruna aitung soadong do najat tidak ada satu nokta pun satu hal kecil pun yang jahat di dalam kepribadian Allah di bagasan pikiran ni debata di bagasan pangulau ni debata tidak ada sedikit pun ai ala nadong do di pikiranon najat gabeniulahon najat siar rohaido dari pikiran dan dari hatilah keluar hal-hal baik bersumber hal-hal baik dan juga hal-hal yang jahat Allah yang gode batat tahi molutung pembui munggil jolmai tetapi Tuhan kita matua hasonangan hatua dosakap dohona niulana di buku edeta nomor 140 sia 2 didok tung didia jupangau Tuhan sada songoko tung di dia jupangau Tuhan sada songoko nama nogu-nogu au tunasonan songoko yang menuntun aku kepada kebahagiaan seperti engkau. Jadi Allah itu tidak menikmati sendiri keberadaannya hadirionna yang songon jolma manusia yang bisa seperti itu. Saya ingat anak saya siap pudan itu masak pisang goreng di rumah gitu ya, asal udah masak dia makan sampai habis, tidak dipikirkannya. Baru setelah habis dia bilang, mama mana lagi? Ya udah habis lah nak. Lah udah habis, mau lagi dong mak. Itu anak kecil yang belum banyak bisa mempertimbangkan apa yang baik dan buruk untuk orang lain juga.
yang dia lebih kepada egonya. Tetapi orang-orang dewasa yang semakin mengenal Allah, dia tidak akan pernah berpikir untuk diri sendiri. Buasa godang korupsi, buasa godang akan napogus di Portibion, buasa adong dak danak yang menderita di tengah-tengah keluarga, alani natora senada mabuk, sudah mabuk isi Pak Muselo dak danaki. Karena dia tidak memikirkan orang lain, dia tidak memikirkan bahkan buah daripada cinta kasih, darah dari darahnya sendiri. Allah yang kutuhata hasona ngesabing do di leon, songon natu bangso Israelon, alani do dipuka hatao dohot au do Jehovah. Akulah Allah yang membawa engkau keluar dari perbudakanmu di Mesir. Artinya ini gagasan Allah. Pihak utama itu adalah Allah. Pelaku utama itu adalah Allah. Inisiator dan sekaligus pelakunya adalah Allah satu-satunya. Taboto do di pardalana dope bangsoi. Di sido godang akamara. Ada banyak bahaya yang dapat membuat mereka kembali kepada bahaya kematian, perbudakan. Alai dipudun debatado, Allah mengikat dirinya ke dalam perjanjian dengan bangsanya. Jalapati kima namangihot perpadanani. Alani dohonot tama marhite hatai. Allah mau mengingatkan bahwa dialah yang telah memberikan begitu banyak jalan, bahkan mujizat untuk melepaskan taboto dosa 10 tulah yang dilakukan oleh Allah, yang menjadi manifestasi daripada ilah-ilah di tengah-tengah bangsa itu. Ketika binatang dibunuh, ketika anak sulung mati, dan lain sebagainya. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Kita pun masih dalam perjalanan, masih dalam ziarah. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Napa duahon neng dohonon namar hiti hatai holan debatado rajan Israel dang dos debatani Israeli do debatana asing debata sesada sado namangula yang bertindak menyelamatkan, yang menyelamatkan paluahon manopa persauran nadingkan, yang menciptakan ikatan antara dia dengan manusia, dengan umatnya. Asa bongot tu bagasan harajauna luar biasa, supaya masuk ke dalam sebuah kerajaan kemuliaan. Napa tuluhon dihatai neng dohonon natu tonga-tongata, betapa intimnya, betapa indahnya sebuah hubungan antara umat manusia dengan Allah yang memilihnya. Gabe bangso nabadia napina pulik, gabe ugasanna menjadi ahli waris panean harajaon hambalimon. Itulah umat Israel, dan itulah kita yang beribadah dimanapun kita berada. Apakah yang ada di ruangan ini? Kita adalah orang-orang napi napulik. Sadari itu. Bukan kita yang memilih kita, tapi Allah yang memilih saya, Allah yang memilih Amang Inang, Allah yang memilih kita semua di tengah-tengah dunia ini untuk menjadi kawanan dombanya, menjadi milik kekasihnya. Luhut nai toktong do tadok sian asini rohana do. Hanya karena kasihnya Allah ni dileho mapatiki pati na parjolo sahat tu pasapuluhoni didoksa ada satu opat persauran pertalian secara vertikal 5 sampai dengan 10 pertalian hubungan secara horizontal. Alania kadamang dainang nang hita saluhukna taingok ma Babua pati di debata perintah Allah, firman Allah, apakah yang ke-10 atau dekaloh itu diberikan setelah bangsa itu keluar, bukan untuk menjadi syarat, bukan menjadi ancaman. Kalau kamu melakukan ini maka aku akan membebaskanmu, kalau kamu melakukan ini maka kamu akan selamat, bukan.
Tetapi karena mereka sudah menjadi bangsa yang merdeka, kembali kepada harkat kemanusiaannya, mampu untuk memikirkan dan mengatur masa depannya, maka kepada mereka diberikan panduan, pedoman, sama seperti misalnya kita berada di jalanan, ada pedoman, ada aturan, ada rambu lalu lintas. Supaya apa? Supaya orang boleh selamat satu dengan yang lain. Demikian jugalah kita yang mendengarkan hukum Taurat, bahwa hukum Taurat pati ni debata dang bega be paluahon di pardalanata di portibion unang lau hita tu halum lamon unang merdalak kita di koridor-koridor yang salah tabegedo patiki na parjolo gabe sorminan, menjadi cermin memperkenalkan kita akan dosa kita, memperkenalkan kita bohado ulaning na dibagasa sa mingguon. Apakah yang saya lakukan? Benarkah itu di hadapan Allah? Taku boto amang inang ditiki masuk nakingak kita di bagasan pengakuan dosa. Itulah liturgi kita. Jumolo do di pasahat tu hita pati di debata nakinga pati pabigao tahe, pati pabigao nakingan Julu buka buku acarana, ya bukan? Dongpe didok, jangan unang. Lalu kita pun menyadari, oh iya, tatopo ti madosa tatu jolo di debata, tatopo ti do tutu. Apakah itu menjadi sebuah seremoni atau aturan yang sudah berlaku baku sehingga tidak ada rasa getar? Bahkan ketika mungkin diajak untuk berdiri, karena banyak kita yang di rumah, berdirikah kita? Ikutkah kita masuk ke dalam roh daripada ibadah itu? Tapola si patangis-tangison, aleboy do gabe tangis sita, molo tatada do dosata. Alani makadamang dainang panadaon di pabahenan di debataw mahabor hatata. Lahu majalo dok mangaraduti patikna sitong ma panadota. Pengenalan yang benar akan menuntun kita ke dalam penghayatan, di dalam tindakan yang benar. Jala panadaw nima di bagasan panadaw na sitong di sido situhu ni patik dohot lomo ni rohani debata gabi ulahonota. Di bagasan Kristus doha gugok ni patiki. Di dalam Yesuslah hukum Taurat, 10 hukum Taurat itu telah digenapi, dan semua itu karena kasih karunia-Nya. Dan kita sekarang berada dalam perjalanan, tak tahu kapan kita sampai ke tanah Kanaan. Tetapi yang pasti, maka Kristus itu telah di dalam dirinya gabe jolma ibana ginonggoman dipatiki, di bagasan ibana di jalo bura alani pangalau syota dipatiki, sehingga kita tidak lagi harus disalibkan. Dang bedohot manuhuk dosa ni portibion alegabe akala malua siap parhatobanan ni dosa. Alani makadamang dainang mulotajalo patiki hata ni tuhatai tabahen mai gabe ingot-ingot sormina dihita jala manogu-nogu hita nung ngarobe Jesusi mulutungpe taulahoni dadabe dalan lau paluaho kita. Alani namangihu na paduaho didok barhiti turpukon mulusongoni do hape patiki uduk mahita di bagasan holong. Hukum Taurat dimulai dari apa yang dilakukan oleh Allah, lalu kemudian berisikan apa yang harus kita lakukan untuk Allah. Jala pamusatan ni patiki ima holong tu debata. Didok Tuhan Yesus do dung sae dibasuh ibana ketika Yesus telah selesai membasuh kaki murid-muridnya. Didok ibana do di Yohanes 5, Yohanes 10:15. Molo na holong rohamuna diau, radotamuna do akapatikku. Kalau kamu mengasihi aku, maka kamu akan melakukan perintahku. Tidak ada orang yang mengasihi kalau dia tidak ada orang yang melakukan kasih kalau dia tidak mengasihi.
Jala mangulahon holong nadidok nadisi, bukan sebagai beban, bukan sebagai ancaman, bukan sebagai teguran, tetapi sebagai jawaban kita. Alusta doh tanda holong ni rohata. Molo diulah dak dana ita dokon PJJ huamang songono doamang asa denggakko tu masa depanmu. Alai mertebu-tebu ni banadang holong rohana dinatorasna nang songoni di dirina. Tetapi kalau dia menyadari betapa apa yang dikatakan orang tuanya itu adalah untuk kebaikannya, maka dia akan melakukan itu ada atau tidak ada orang tuanya dengan gembira, dengan sadar. Sebab apa? Sebab itu adalah untuk kebaikannya. Alani dang dok ninna di Yohanes 5, saya ada Yohanes 5 ayat 7, dang dok HP molo diulaho patiki niojar di holong. Songo sahalak ina na mga lopa di jabuna, karejo di jabuna, gabi tanda petik merasa seperti pembantu, adong doakan inaon na merasa seperti pembantu. Itu kenapa tiba kepada perasaan yang seperti itu. Kalau dia merasa dia memiliki beban menjadi seorang istri atau seorang ibu, tentulah juga mempengaruhi bagaimana dia melayani, apakah dengan sukacita ataukah dengan beban. Alani didok hatan itu hata haholongi matuhan debatam ima epistel tai sian nasa ate-atem lapatan na sian nasa roha heart dina heart dotahe manang heart ima hapeahan ni pangatusion sian nasa hosam nina soul todi ima pusa di ngolu do hadirion do sian nasa gogom dengan segala energi panang daya hidup secara total, baik ngolu perbagasan dohot parduru. Kasihilah Tuhan Allahmu. Namangi utak kadamang dainang nahinaholongan itu hata alani di bagasan hauduhan na somar lauk ma didok na kendang jadi marakup, harus monoteisme, tidak boleh ada yang lain, baik di hati kita, di pikiran kita dan lain sebagainya. Martin Luther mengatakan secara sederhana, apakah Allah itu? Allah adalah apa saja yang memikat hati kita dan padanya kita bergantung. Kepada siapa kita mengharapkan apa yang baik dan mencari pertolongan saat kita dalam kesesakan. Apa atau siapa yang kita yakini, itulah yang menentukan siapakah Allah dalam hidup kita. Apakah Allah Yahweh ataukah ilah? Sebab iman dan Allah itu berkaitan. Unang merdua roha, unang merdua tuan, halak nomor dua roha, halak nomor dua tuan, gaor dui. Makanya orang Kristen tidak boleh dua nakhodanya, tidak boleh poligami, tidak boleh dua matana. Jala dijabu pesasitongna, ikosada do, inganan ni hepeng. Nakpiadong besak kuni amata do inata. Jangan ada dusta di antara kita. Unang bertabuni amatai do inatai. Terbukalah meskipun ada dompet masing-masing, ada penghasilan masing-masing. Unang badabu tuaka ela-ela ni debata molotaida di RPPI Ruhut Parmahanion Pamicangon. Sebenarnya jemaat HKBP seharusnya lah membaca, menghayati, supaya kita tahu bahwa di dalam RPP ke-10 hukum Taurat ini diberitakan secara detail apakah yang bertentangan dengan ke-10 hukum Taurat itu. Antara lain di dogma disi unang mardebatahon materialisme, mamon, harta, jabatan, relasi. Unang merdebatan rasionalisme, IT, parbinotohan, manang mulak tu hasi pelebeguon, porsea tu ulpuan ni hadatuon. Lama kali kalau bongdal berdoa dan ke dokter lama kali nang sembuh. Di kampung kami ada yang cepat kok bisa langsung sembuh atau dapat jodoh nina. Akhirnya carilah jodoh ke kuburan atau ke datu. Carilah pertahanan rumah. Walaupun ada gambar salib, ada gambar Tuhan Yesus, ternyata di pintu rumahnya pernah kami lihat
orang masuk dari pintu rumahnya itu, ternyata di belakang di atas pintu rumah itu ada gambar Tuhan Yesus sedang memangku domba, tetapi di belakang gambar itu ternyata pertahanan Nijabu, penjaga rumah. Saya unang adong namulak tu si songoni na porsea manang martangiang tu sumango ni daupu. Sekaligus ini juga menjadi ajakan bagi kita untuk mengatakan bahwa orang tua itu haruslah dihormati, tetapi orang tua bukanlah Allah yang kelihatan. Dang debatana ni ida natoras alai wakil Allah yang harus dihormati. Sama seperti kalau ada wakil presiden datang ke gereja ini, saya yakin pasti kita akan menghormatinya. Ale unang beta dokon molutung hea manang adong tabege tadok ma dada debatana ni ida natorasi, tetapi wakil Allah. Konsekuensinya takas do dido debata parimas jala parlulu do debata tai hataon neng pajamoton kita kadamang dainang kepada kita, mau meyakinkan kita, mengingatkan kita taingok ma sasitong na nasa naniula ni natoras manginona doi, pastilah langsung atau tidak langsung apa yang dilakukan oleh orang tua itu langsung atau tidak langsung, akibatnya, dampaknya, efeknya, impactnya itu akan dialami atau terimbas kepada anak-anak. Bukankah banyak di tengah-tengah kehidupan kita mendengar ada seorang anak yang begitu luar biasa bersaksi tentang kebaikan Tuhan, ternyata itu karena apa? Karena orang tuanya hidup di dalam kebaikan. Molotasa burboni nadenggan. Kalau kita berbuat kebajikan, belum tentu mungkin kita yang akan menerimanya. Tetapi kita harus yakin kalau itu karena iman. Dalam iman kita bawa kepada Tuhan, maka anak-anak cucu kita itu akan menerima buah daripada iman dan perbuatan kita. Dan saya banyak mendengar cerita tentang seperti itu. Alai molo daung, molo madabu dojo mamar debata na asing, sumoba debata na asing, membawa pertahanan dalam tubuhnya bahkan ditelan, maka ingatlah dosanya itu akan jatuh kepada keturunannya yang kedua, ketiga dan keempat. Tetapi kalau terjadi pertobatan, maka Allah akan memulihkan. Ido asa adong hea bilege hata namadok bahasa holan nama ate generasi ni ndak usah sebut marga, generasi nami na saupu ate selidik mungkin ini ada dosa nenek moyang kami tabae ma pertangyangan dungi bae pertangyangan denggam ma peparanna denggak karejona dang marmate ya beda dana gudang agak besi tua agak pedita agak bibil fro lan nasi na parpudi mamang inang marhite hataon naing dohonon na perbadiai ma goar ni debata doho ari ni Tuhani unang adong na mamake hata ni debata goar ni debata bersumpah olo do sipata per 3 songoni mulolawi batu pasar pasar Senenan ni suku dison kurang lah bu, enggak bu, cuman 2.000 nya untung saya. Ibu ini masa sih cuma 2.000? Sumpah bu ina. Dungi lama ibu musetusan, HP itu runargana. Saya tidak tahu pernahkah kita bersumpah atau dengan mudah memakai nama Allah. Alai hatani patiki di Katekismus Martin Luther. Di dok tikisa di hari do pakeon guar ni debata. Di dok dalam puji-pujian, dalam ucapan syukur, dalam doa, dalam kesesakan. Jadi jangan mudah mengatakan nama Tuhan. Oh my God, tabodo begion. Jangan latah, apalagi dipakai untuk bersumpah. Sumpah mak, nggak bohong aku mak katanya. Mungkin mamanya nggak tahu, tapi Tuhan tahu. Kuduskanlah nama Allah
di dalam hatimu, di dalam pikiranmu, dan demikian juga menguduskan hari Tuhan. Hari Tuhan seperti lagu kita, tempat kita juga untuk bertemu. Martin Luther dalam katekismus kecil juga mengatakan, unang neang roham bahasa di leo tuata sada ari paradianan. Karena Tuhan tahu kita juga butuh keseimbangan, tubuh kita butuh keseimbangan. Jadi hari Minggu itu bukan untuk berlelah-lelah pergi arisan sampai 4, sampai 5 dan lain sebagainya. Butuh keseimbangan. Tuhan juga tahu bahwa kita butuh makanan rohani. Tuhan mau kita menjaminkan hidup kita bukan kepada usaha kita, tetapi kepada Tuhan. Alani ari Minggu taparade ma dirita. Molo adong songon hata ni detai nakinga, adong holso ni rohata, tapeakom ma, tabuam ma, mamuji mahita, martaniang mahita, tatelepo dongata, tatelepo boruta anak kota, amang, namar Minggu hamu itu. Jala denggam mahita beribadah. Molo lao tu mall, manang lao tu kantor, radi do pahiano do sipatu bagak-bagak, bahasa molo mar Minggu. Dang jolo bagak. Bagak itu relatif amang inang. Pantaslah pakaian untuk ke kolam renang, pakailah ke kolam renang, jangan pakai ke gereja. Pakaian untuk ke pesta, pakailah ke pesta, jangan pakai ke gereja. Songo dia paheaku madapoto debataku uduk seret ni rohaku ido abit natama jalan parpudi dido bahasa rikot ari paradianan nai. Karena seperti tadi, tidak hanya kita tetapi tanah, binatang pada dunia pertanian dan juga pembantu butuh istirahat. Mereka sama seperti kita. Bumi perlu marhosa, binatang perlu marhosa, jangan dieksploitasi terus. Alania kadamang dainang, marilah kita mengasihi Allah. Kasih kepada Allah akan melahirkan kasih kepada diri sendiri dan kasih kepada sesama. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat mau pasat kami, urupi kami makaguluhon hatamon. Asa huang ngulu kami ngulu na makaholongiho, uju di hasyang adod dope kami. Nang mungkin wadopi kami ragam niya ka parmaraan, ragam niya ka persoalan di pardalan dope kami nang saat dope kami tutano kanan na ibarui imana rapod dohoto. Ale dilokodo hatam dagabe madogu-dogu kami. Dada holan marhite patikmi ale Jesus Kristus hagogo ni patiki. Alani huangulu kami mahatana, huangulu kami matiruanna. Jala mangulu mahami di bagasak kaporsiaon na pulin. Marhite Tuhan gabe ima na manugu-nugu kami di ngulu siapari. Marnida do madalani pardalan ni ngulu nami. Tuho mawak kami salu ruas ni huria manang di dia pele amang. Natongon mungkin di bagasan persahiton wain. Dada holan akan na tua-tua nami naik kopiak toktong di podoman. Manang nang rabak-rabak merdalan. Manang naikon hudul di karosi. Nang songoni akan na di rumah sakit pe. Asiroham Tuhan. Urupi ma. Homa Tuhan na madaoni. Jala toktong papita holong ni rohana sida lo aporsyon na. Paboa tutu hodo Tuhan nang makatai na makatahon jala pasahaton hatay gabe daging di bagasan Jesus Kristus. Iba na do na paluahon na mangalun hatuaon do hasonangan. Nang songoni ali Tuhan ti keluarga ni amang nami amang hutahayan. Nang paborhaton inang nami inang peauli boru silitonga. Pos roha nami Tuhan. Hodo na mangapuli keluarga. Mulutung pe ikon di bagasan ilui luama nami nang kaya nakon na. Homa na mangapus ilui jalan na mangalion hagugo di nasida mangalion holong na marsya holongan lumobi dia kaya nakon na. Asalam hotot holong ni roha nasida. Lam gadda maradopon amang nami amang Victor Hutahayan. So ni mali Tuhan dia ka vaksin nang mardala di tikyon leho manang dihami kesadaran lumobi kesempatan asa sahat tuhami vaksini merata Tuhan urupi pamaretta nami padawa kana martahi-tahi na jahat tabayak ka dalan laho panguluhon ngulu ekonomi di tonga-tonga ni bangso negara namion tuhoma pasatami akan nang marhasohotan
na marulang tahun perkawinan do ulang tahun kelahiran. Asiroham Tuhan, ganuk bagas nami, narikok di ngulu nami, akay anak nami na di bagasan persiajaran, parkarejuan na jonok nang naholang. Tuhoma luhut na huwag kami, di tonga-tonga di bagasmon. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita los tapasa ma piliata. Jongjong. Ho ha long di ho maluku, ai ho da le aleki, sai nai tok tong ho puji oku, Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhu sileo-leo na dengkado nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masianan ni leo mitu hami pilihan nami tuho, sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jela ramoti, asa huparhasiang hami pilihanon patibulhon harajaon di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalamu tadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hai madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguharmo, say ro maharajaon mo, say saud malomon ni roham di Banua tungaul songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palu amahami sian pangako. Hai ho Huria na hinaholongan ni Tuhata, mulak mahamu di bagasan dame, calo hamu mapasu-pasu siat Tuhata.
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todi munabe. Damang dainang, saudara-saudara kami yang terkasih, upasata mima, tutonga-tongata, saluhut na hita, manang di dia pe hita maringanan. Selamat hari Minggu madita saluhut na, jalasai tu hatta matoktong, mamasu-masu, doh marguguyuk kita. Horas, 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 selamat hari Minggu.
Tuhan.